Karkar meme, karkar meme. Jirpo jirpi atum, pini abang hedi han ketun si nangpaklangpo dei, han an ketun alamarjan si non nangthek pon nangpo. Non ne room si do he, ne jirpo abang si tuni pialo, lasi non langdun nang. Jo dei jirpo jirpi atum, pini abangke han ketun ne pu jo jirpo si tun pial he. Amat first abang la lang-ok fry lo mati dei, lang-ok fry det pen laso ajangthu alang dolang mati dak jo. Dak jok alo he. Anpar abangke laso ajangthu alang alongsi kopilo pila birik pen hanso harsun ketoktang masi hedi dak joklo. Jok pen anpar abangke penang an apor parklok jalo hedi, anpar ke lahai mosola pidun lap jo. Jo. Sunrise tangho, kopine a mirchi powder tangho, jeera, anpar ke garam masala lahai pidun lap lo he. Anpar ke dak lo jo. Non lang sinang dei, ko-an ma kimi kelang do. Non paklangpo jo. Bokbok jok-et pen non alu ta jok un pulo bial he. Par lam meno ta ako la pilo pu lang-ok abang jok un thupo jo. Dak lo. Alang dung ne dung dia ne chine. Ye pani dhalega na. Or alang abang dung chat lang son dak abang. Rok tan jo netum kedo adim he. Khatra tan ya jo. Ke-art abang lang mesen non ta lahai jo. Jo, obosta avepin piar he. Jo, lake lun karju jo box lo netum. Lake lang jo nyon lo filter lang he. Ha, dak office masi nangkesok lo. Konat lo ke jo ante. Room nangchepaklang pulote. Lahai abangke. Dak dolap lo jo. Lang chinglu sabun hai kui. Ku balti arong dopiklo, lata ketun jo. Amo pen lo patu. Non la ok jokpo. Non ok jokpo dei. La jokpo. Bang athom ya dei inut vang tho ok nangchudunji. Lasi non abangke bang athom apharman lo, an abang ne si tun. Tripura ka aadmi hai bolo. Tripura amonit lake jo dei. Amen abang Biswa, koson miyong te ho? Debbarma. Oh, Debbarma. Jo la an abang ne si tun lo jo, jirpo jirpi atum. Sai choklem si vangpet he. Pirthe alir lo. Ahut pen abang ne. Oh, jo non abang kejok lo. Jo. Ok lo. Pongkos ok si van he, amo ne si namdam lo. Jok lap angton ta. ये इसको चटनी बनाएगा। ये तो चटनी बनाएगा ना? इतना जला दिया, ये पूरा आधा में है ना? चलेगा। Birik sopik jirpo jirpi atum lake. बना के खिलाएगा ना मैं। Office atum asai keklem ton abang hedi la kopilo puji. A-color amen ke hala burger pune pine lason a-color. Lasi gari haihui vang te number ketok ning jat ning lahai balting van ma kevang lahai lo tok ning e. Jo non abang la ok abang mendappo, pare mo men lote kecho an cholo. Lang ok abang athan thom dolo mati, amat la ethan achi o do jo, amat la chutney si tok-i pial he. Jo dak birik tok lelo lake, birik pen ingti. आधा देगा कि नहीं देगा? आधा नहीं देगा। नहीं देगा। क्या, क्या? प्याज, लहसुन देने से भी चल जाएगा, हाँ, लेकिन प्याज देगा। हाँ, प्याज, मिर्ची और ये नमक। Birik tok lo anpar ke lapensi ketok pu jo. Pasopik tho, mane pachomepik tho ta. Lasi mo koson ma, langme ma, langno ma, chome ma, chono ma, lang-on si nang ho. Sian to acha hai. Jo lake menchu ta dolo, lang ok ta dolo, anpar ke birik pensi ketok lo. Menchu ta ejon pi do, chicho. Tok tang ejat er lo labang e. Chani chani lo. Labang ok lo jo. Si ketun ma tang lap lo, non an chohekpo chopo la-an cholo. Rot pen jo. Labang ke netum sai keklem la plepi burger company arlo lo jo, jirpo jirpi lason box vangpo mati, lason ketok nang lo. Kopi a-light lo ne jo, jirpo jirpi atum. Karkar meme, karkar meme. भूत है, भूत। ये। Bhute kali he, ninvet si do nangpo anta yo, nongve ke. Ne jirpo duty do, ninvet lo me angning, an hem thepo. Back side anta do ning he. Non bang an chu chupo pulo yo, lake ok lo yo. Yo, po jirpo ta. Yo, chupo pulo. Anpar bang apu ta lo yo de. Ekdom an chupo pulo. So, lasi alam arjan bang hedi la an chupo la-an si pajut ikok lo de ho, dome thakme kardom. Ajo me. चावल है और चाय तो ले सकता है।